Thank you.
Тогда улетели бою судьбе автосила болар. Телетели тогда на ата уларен телерен билигин эми бо клубуду улеливит. Оно тенге управление культуры функциями сюгельджавит. Олох наха учугай аяр тутар коллектив тахпет. Коллектив игер отут тюет клубное формирование улелир. Ол игер республика аман нигенен телеливит. Тата народный театр, Булатен Оюнская Атынан, он республика, эми аман негенен терелебит Догордогу Огойн Кю народный ансамбла. Был Тата народный театр күйін 6-10 сағын толықтақ юбилейный сылы. Догордогу Огойн Кю народный ансамбла 5-5 сағын бу ұйхағатыгар белетәбіп бит. Жа онтын самый хүрінер телтебит ұрқынан районнағы культура деді ұрдыка ден аттынырды. Бұл терілебіде тұғығын сағын толар. Ол әме күйін болар белетәйіне. Жа онна интен ұраты бұл өсі үхіс народный коллектив бігідейбітер әбілінне 2-тінші сүйлбе өз сылға күнчәмчік фольклорный ансамбл народный атын сүп. Наше наследие Кастаны Тюхимяктех фестиваль была наспыта российской. Ол Касты Тюхимяган Бартан Аганнар Россияға бастауттыра лауреат үндігатын сүппіттіре. Оттан арас қайысқанан баратынан, жанрдарынан, әйгелерінен, үгіс әлбәқ формированиялар дағыппыт, қас әйгәй сетігейлер дағыппыт. Ол күрдің фольклорға үләлер түмсүйлер біз сетігейлері олық үрдік, фольклорға специалистпет Майя Гавриловна Егорова, олық сетімнәқтік үләлер, олыңқа ұғығар үс сыл кәчегіретчі мұтур кейлақ, олыңқа ұттар беге түмсүйлер бі болдылар. Жа олыр дүнен ұратвыттен қас бидді негелекке, ұлыспыт 14 негелекте 15 клубтақ баланы, 15 клубқа бұқа барықтыр қасты дағаны олыңқы түмсүйлері балылар. Сылай олыңқы күнігер де бұманна мұстан олыңқыны толыру болар. Нүргім Батур олыңқыны толырудың бастықы ұрытыттан сағалан бұйыл 90 ұрытын бартын толырдылар. Оннық онна аяр тұтар жоммуд бұ фольклор да өттігер болуын, дыпи да өттігер болуын, аны научный білелерге кейділер, докладтары сұрыер болулар, научный практический конференцияларға күттіні ұлалар. Оны тенге қомысқа, оғайға, тойыққа, чабырқаққа, бұқа барықтар әме наға үшей түмсүйлер, үлелейлер, қамсыйлар. Ол үддінен дыпиға беге әме сетімне Олық нағай шөйлені Марияны Вячеславовна Степанова тәрен ұйтар. Ол күрдік олыңқа ұғығар әме қолбыр аспыт сылға. Саққа таңағығар традиционай таңызға беге бастығы местені Изабелла Никентевна Илякова ұлбыта олық тәрі таңағынан онтон анығылы сақалы таңызға Марияны Вячеславовна Степанова коллекцията бастығы местені ұлбыта мұғытыр қайлақтырынан таққыбыттыра. Жауынды дұпиыға бейіға үлелер формированиялар бітеме бейдері ұраты суаллақтыр, естіяқтыр. Бұ татта оғырдыра ден творческай мастерской үлелер. Бұ творческай мастерской үлелеві сылларын тұқары ұжы үлмейін, әлбәқ сақалы таңы, анғылы таңы олық ғылай коллекцияларынан тағарар. Республикаға білілер, Россияға білілер, омықдай долары кәдірі білілер. Аты тұту әрген олық тұр. Ол үрденен үсі бұ Иван Васильевич Попов дейін бұқавары білебет, ағаяқыла бұ кейіне ұғылы бұта керені көрбіттен кені тұғынан кені бұйыл сөз бейін сылын толықтақ. Ол ұнына ме тұспа программанан тәрәхім бәуіті ұйтылылар, оны сүрінің бұ бігеме бір формирование бұд, татта арттен құдығыныптыр түмсүйлері. Ол түмсүйде үлетін кейінік ғағылауыды, бұ күхін түрәбік күнігер ананден сөз бейін қарттығына ұрғыданын бітеуқтақ. Олыны беге ұлыспүтінен оғылырттан сағалан, құдығыныптар бұйыл ұшталар бірін ұлықын жан бұқавар ұрғыды ұсыджалар. Ол үрдінен жа беге тілтебетер әлбәйік проекторынан анан үлелевіт бір ұлықан проект бұд бұйыл үйіс сылын ұтылар ИС-УС-АС-ФЕСТЕН этнографический фестиваль болар, ағас республиканскай. Бұлырын күйім болбыт
бута олня сайын болбута быйыл бола же бе сыйын бастыгы 2 күннерге болар үтүк көлге. Бу нине чөркөккө болбутур үтүмен албек кыттачы келен бийтни үрдү бите көтүп биде кулбура булрыңга үстейин жатан такка кыттачы ретаңдас. Онна Россия сүбе 5 региондардан гөлдүттер келендер ровно сохраним памятники программанын мен музей куратори олунду кыттыны улбуттара. Быйыл эми улхан кен кабагынакты барта терилери турар. Булрын оюнскай агыларын колбау пут ого Эльбек Пагай Республика Расмондуктарыттын кыттыны ылбыттара. Оны теңе кому улонко ден амандыгытын республика ытылыбыта 9 улахан улонко ход 1 урхага тимсеннер эми Нюргун Баатыру толурбыттара. Аннук онтан же быйыл болана биги Иисус Аспеспыт бастыгы күне ананар инекенти штарбаха вагон сагыр же асет өттүгөр үтмен албек конкурс осая бу дпиге саха төрүт духовный байын иджаджер жомут сергебит мастердар бут устар бут истененер бит онна ашыттар бут бука барата 12 көрүнгө керек тейлер. Быйыл бастыгы күмбет Бухаварата Енекендин кенчиги Тарбаховка ананар Лохор Собо Куряктегиде ола бетер Соботтон Арас Эльбек агы астагын ол бүнүн үрүмө таттылар кем туттар биремит аспыт үрүмөгө ме конкурс болар онтан же же кирген түмсеннер эми астагынга конкурс Астарбаховты астыкка инден. Иккис күмүдүттен хагалан сыя бая кеңен тенен барабыт бастыгы күнүн ПК Энекентикенди Штарбаховка намып бола иккис научная практическая конференция бут Букабарда Иван Васильевич Поповка ананар же Букабары билерби кулдук кеңник туттар Жомут Сергеевит бияга тааттага үгүс Элбектер болла жаны кенлерге анаммыт эми туз-туз по программанын үтүмөн Элбек үлө ытыллар биги Дэвид Игер бар формированиялар бут букабары кыттыны ылаллар ол үрдүнен ырыга үнкүгө эми театральный искусствага ситигилер бит үрдүктер ол курдук былтын оюнская атынан татты народный театры республика аманыгынын терилли бит олгем быйыл театральный камсагын республикага народный театральный камсагын сагалымда алтон сагын туалар олуна эми туспа программанан терехим бегота булаанынан турар хагаламыта олурдунен бу биги народный театр бут тетим радионы кытта олох ситимнактык үлелир онна бу пандемия кемиттен хагалан өсө унниттен же кап үгүс Элбек радиопередачалары бу биги музыкальный студия бутер театр бу бета устан сценарийтен хагалан ыдыдыгар кыттыдыгар дие барытын олуччу окончательный варианттар оорунитер бу бүгүн эме өсө бир передача бут радио кене театр ытта. Ол үрдінен театр бұтығар екі тоқтақ бұт, спутник тақ бұт олар. Бастығы спутник бүйін кенсерге күттіні олар таты оланнары ден алын класс үйерін әтчілері, Дмитрий Анаевич Петров атынан 200 қолы үйерін әтчілері. Бір қоғаны тұр бұт олар түмсүйлері жоқызғы қоракқа 200 мүйлерді ақ ос қолы қоғаны ағатчылары балылар. Онтан же доғырдығу народный ансамбл бұйыл бейін білей тәмит бу ытык көлге икки олох атын репертуарда концерт болан концерттер болан астылар икки тобус толуру зал онтон жолла жокускай коракка киремит бу бехис чыгылага мие толуру залга ол икки концерттен колбан икки блоктах концерт асты жон болгон тотун үйрүтүн көтүтүн ылла убанна уратыта диен биге ансамбл быт биэм бес ылан рат түер кийрен жарыктанбыт оголор ола бетер бастыгы выпустырын күн батчатырлы үнкүлүү жаллар ая тута жаллар бастыгы 200 выпустырына ыты кеникилер олак булгучу бар булактыр ди быйыл үйрене жар оголор 100 выпустыр бу 100 выпуск бука барта кенсерге кыттар эсе кийин күнүн кирелер ыйтачылардан ырыттардан хагалан бука барта ансамбл бетин выпускниктары үйренетчилери эпидем курдук биги коллектив бут олус үчүгейдик аян тутан үлели камсы жар ол курдук быйыл алтын сахан билетир булатын уюнская атынан татты народный театрын главный режиссера салаячыта валентина федосевна бурнашова бээмбе сахан билетабит доордугу 10 күн родный ансамбл салаячыта валентин константинович козлов олурдүнөн бир формированиятынан буолар
кустук ого драматической образцовой театра, бу театр игинен спутник тарейн бартан аван туран сюз биен агас ого жарыктанар салайчата Татьяна Ивановна Захарова, бу театр эне алын класс олырттын хагалан улахан класска тия театр эгетер олыру ухуяр итер уэретер онна усырын агыттан хагалан спектакльлерге тия турораллар, кыттыны ылаллар, республика тәғи, региональна, российский конкурстарга усырын агынын онна спектакльнен местелэллер. Быйыл кустук ого драматический театр чертитнен республикага театральное искусство ого искусство это трилибите биен саха билетенне ол биен сагар анан кустук төрүттечте Матриона Николаевна Вырдылина атыгар ыдыллар аксыз төгүлүн ыдылына фестиваль өгүз элбек кыттачы келен оннотлор би сыныпты көгүнүлөр жонна бастабыт турурулар деген олок наха уратылар наха шидер быйыл тахаман үрдік болды. Онын же күттіпіт атын ұлыстар еген бұқавары бәйбіт тосқолалар бұйт, бәйбіттаны қырастудиялар бұйт еген әме планқы үрдейді оланы не жылу қоқтақ біттен түмікке келен бардылар. Жауын етіндік кефсер болақа қас бидді тірәйінлер бейт, қолыбыра олыңқы күнігер, бұй дейігер 12-14 тірәйін тәңінен болыр. Барты олыңқы анам мұтсәп. Онына бұй осы тілін әтір болақа культура әйгеті, бұй тұсыргер даңы үлеләтшілер, кеңдегеға үлеләтшілер, бұқа бары хамы үрдікі сылбыт, сұрықпыт, итер, үйретер болады. Беге жону сергені кереға, сырдыққа, ұғуябыт, онына са самый сюрнюр кюспит биене беги жомут сергевит рыттербит инкютербит буквары тюм булыргыттан өбегебит сааттан бир артыстан бир балантан хаглан олон коттон билигин үйүнен сайдан тенийен ток бар искусство жанра барыта чечири үлели сайда турдагы.
Утас
Болено.
Thank you.